Nei. Nú er ég búin að fara yfir stærstan hlutan af svona því sem að kemur vanilla með þar sé að það sem innbyggt inn í Python. Hér, já, svo sett ég var einmitt að fara með ykkur í all og any og við erum búin að fara með ykkur í hérna car, dykt og allt þetta dót og dyrri mitt. Og þá er að næsta dagskrá er að skoða svolítið library-in sem að Python hefur upp á að bjóða. Þannig að það er í Python eru, já, þetta, þessi fyrirbæri heita modules í Python. Og Python er með ógeðislega mikið á modules sem að gera ógeðislega mikið að þægjum hlutum. Og innfalda okkur lífið töluvert. Ég ætla bara svona að byrja á, fyrst ég verið að tala hérna, já, byrjum einum modul. Fyrst ég var að tala svona functional hluti á þann, þá get ég alveg eins klárað á. Klárað á núna. Það til, já, til þess að importa modul, að tala með importa, já, þá segir ég bara import. Segir import, það svona nafni á modulum. Þetta ein leið til þess að importa. Þannig að, fyrsti módjúl sem ég ætla að sýna ykkur er iterTools. Og ef ég segi iterTools svona, þá importa við honum. Og ef ég segi skoða núna dyr, núna hvað ég, sem sagt, munið dyr sýni mér hvað ég hef aðganga, ef ég býti breyti á x, þá kemur hún hérna. Kemur hún hérna. Og segja að iterTools er núna orðið fyrirbæri sem er til inn í mínu skópi. Og já, ef við skoðum hérna típun á iterTools þá er þetta class module. Muniði, allt í Python eru klasar. Þannig að módjúlar eru líka klasar. Leiðum við búin að importa þeim, þar að segja. Þar að segja við importum module, Python les einhverja vantarlega einhverja kompælaða Python skrá og býr til module fyrir okkur. Og við getum spurt módjúlin hvaða föll hann á. Hann á þarna nokkur krúlega köll. Og já, Python sem sagt notar, þetta er mjög svona namespaces í Python eru mjög þægileg upp á það að gera að bara módjúlarnir búa til namespace. Vita allir hvað namespace er. Nei, já, nei, ykkur. Og eins og using namespace, en veit ykkur hvað namespace er? Vitið okkur við settum alltaf þetta efst í öll Python í C++ svarið, þetta using namespace. Akkurat, af því að margir módjúlar geta búið til föll sem að hitta sömu hlutum. Kannski er módjúlinn, þú veist, já, ég get meira að tekið dæmi, það er til dæmis er til módjúl sem að legur okkur að hafa samskipti við vefsíður, þar er til fall sem heitir open sem að opna tengingu við vefsíðu, svo er til annað fall sem heitir open sem er bara, sem er default í Python sem ég tala um á morgun. Og það er til þess að þessi klassiki, þú veist, þannig að ég, þú veist, ef að ég skrifa sig án open þá veit ég ekki hvort, ef ég importa þessu library til þess að tala við vefsíður, þá veit ég ekki hvort ég er að tala um open frá hérna, þeim módjúl eða open sem er í default namespace-inu mínu. Og þess vegna virka þannig, ef ég vil kalla til dæmis á fallið cycle í iterTools, þá get ég ekki sagt bara beint cycle, heldur verið að segja iterTools.cycle. Þá er ég komið það þar. Þannig að það er fulla nafnið á því falli. Það er samt hægt að það er hægt að dömpa öllu dótinu sem er inn í einhverjum módjúli inn í okkar namespace. Og það er gert með því að það er gert með svona from importi. Þannig að stundum vantar okkur bara eitt fall. Þessum við segjum okkur vantir cycle fall yfir iterTools, þá getur sagt from iterTools import cycle.
skoðunardýr, þá er Cycle sjóðu komið í mitt namespace. Þannig að núna geti sagt, Cycle, þetta er orðið fallin í mínu namespace. En ef við skoðum til dæmis kompress eitthvað leis, þá er það ekki hérna. Ég importaði bara þessi eina falli. Og við getum importað eins mörgum að við viljum. Við getum sagt hérna import cycle eða group by og slice og ég get sótt þau öll þetta saman. Þetta bara koma á milli. Það er eitt yfirbót með þessa þessa módula sem er hérna Já, eitt sem maður notar ekkert svona allt og oft en það er gott að vita því er að ég get sagt veist, import iter tools, ég nenni ekki alltaf að skrifa iter tools, þú veist, allt nafni. Þannig ég get sagt svona, as iter, neða ekki as iter, as iter, eitthvað leis. Þá renamar hann módulun úr iter tools yfir í itt. Þannig að þú getur sagt it.filterfalls, eitthvað leis. Þetta er bæði gert svona til þæginda líka og þæginda og líka til þessa klassiki. Það er mjög sjaldgæft að þessi módulur sem heita, að tveir módulur sem heita saman nafni en þetta gerir það kleift að við, jafnvel þó að séu tveir módulur sem heita saman nafni þá getum við importað en bað. Og það er enda sama hérna hægt að gera from iter tools import cycle as cyclone. Það er Nei, það virkar ekki. Þessi from-skipun, hún leitar að öllum módulum sem að sem sagt, á einhverjum ákveðnum stöðum. Þannig að já, þó að eitt því er bara að þetta heitir eitt í mínu skópi, sko. En þetta, þessi from-statement á eftir from kemur eitthvað nafn og hann leitar að þessu nafni, nákvæmlega þessu nafni í á ákveðnum stöðum. Það er leitar á þessum stöðum að hérna já, hann leitar á þessum stöðum að iter tools, þannig að hann byrja bara að skannar þessa hérna möppu idlibs og þessa skrá apparently og svo þessa möppu og þessa möppu svo Python 3.4 og lóku þannig að og reyndar, þið sjá að hann byrja hérna á því að skoða möppuna sem að við erum í. Þannig að, sjá, ef við búin til nýja skrá hérna með v.py og bara það búin til einhverja breytun í henni þá get ég sagt inn í þessu hérna já, ef ég keyri þessa skrá sem er líka desktopnum þá get ég sagt import v hann kvartar ekki af því hann leitar fyrst í möppinu sem ég er í og núna get ég sagt hérna Núna geti sagt vi.vi og það er 12. En já, ég ætla að fara aðeins seinna samt í hvernig við búum sjálf til módula. En þetta allan virkar. Þannig að nú erum við búin að sjá allar fjóra bráðtegundunar af importi. Það er annars vegar, eða það er raunin bara tvær og svo er eins og auka dót að geta sagt as eitthvað. Ég geti importa módul sem eitthvað og líka föllum úr módul sem eitthvað. Já, það sem ég sjá hérna það er kannski til að til þess að það sjá hreinu, þá sjáðu hérna að það kemur alltaf þessi byltin skur þegar ég gerir dyr, bara sýni hvað er í mínu namespace og það er það sem að Python gerir raunni þegar að ræsir upp bara Python sjálft er að hann importar sérstöku library sem heitir byltins og þaðan kemur alltaf þetta hérna, þegar ég gerir alltaf dyr byltins
þaðan kemur alltaf þetta dót sem ég get kallað beint á eins og print og round og set og strunur og allt þetta dót, þetta kemur allt saman úr þessu byltin sko. Og hann er bara library eins og allt annað, þannig að ég getum þessum sagt hérna from build, ins, import, str, flis. Þaðan kemur þetta með str. Og við getum importað í aftur, en þú veist, það ekki máli, þannig að það saman str. Þannig að það er unni módullin, fyrsti módullin sem að þið hafa séð, er þessi built-ins. Það sem að það hafa verið beint notað en ekki séð. En já, svo ætla ég að sko hérna iterTools. Hvað í ósköpunum er iterTools? iPhone 3. Very good. iterTools eru svona, þetta er svona library sem að hjálpa manni rosalega mikið þegar maður er að ítri gegnum einhver gögn. Og þetta svona spara minni það að þurfa að gera alls konar leiðindi með einhverju lykkjum. Þetta er bara svona föll sem að bara hjálpa okkur með það og við þurfum ekki að búa til einhverjar lykkjur eins og ég þekki hérna með einhvern kantir og með eitthvað svona á hins einn sem að eitthvað flagg og eitthvað, þú veist, eitthvað svona vesen. Eins og til dæmis sjáum hérna cycle. Ok, byrjum að cycle. Cycle. Já, gerum hérna import iterTools as it bara, þess að ég nefn ekki að skrifa iterTools alltaf. Þannig að ég segi it.cycle þá býr hann til eitthvað sem heitir cycle object og return, já, return element from the iterable until it's exhausted, then repeat the sequence indefinitely. Þetta er rosalega svona algengt í föllum í iterTools að þau gera eitthvað óendalega oft. En þú veist, hvað getum við gert með eitthvað föll sem gera eitthvað óendalega oft? Ef við segjum hérna, ok, hérna, búin til strengi hérna S, ABC, og við segjum, sem hérna 1.cycle abc þá fáum við bara eitthvað object hann segir bara að þetta er eitthvað cycle object sem við getum tengið ef við reynum að breyta honum í lista hvað heldur við gerist jú, það er crash af því að það er allt frosið Já, það er nákvæmlega það sem er gerist. Þann krassar að þetta er óundilega listi hennar ekki prentan út. Þannig að til hvers eru þetta svona föll? Já, segjum sem svo að segjum að við séum hérna aftur í grunnskóla við séum með 50 nemendur. Svo þú veist, var það oft skiptnir í hópa sem að þetta skiptir niður í fjóra hópa, þú veist, það var labbað á hérna, þú ert í hópi A, þú ert í hópi B, þú ert í hópi C, þú ert í hópi D og svo er aftur, þú ert í hópi A, B, hópi C, hópi D. Þá getum við gert svolítið snið, þá getum við, hérna, sagt SIP, student, breytum við strax í lista, SIP, student og 1.cycle, hópi C, D. Sjáum við að við erum með nefnda 0 sem fer í sem er fyrir hóp A, 1 sem fyrir hóp B, 2 sem fyrir hóp C, 3 sem fyrir hóp D. Svo byrjar aftur 4 fyrir hóp A, 5 fyrir hóp B, 6 fyrir hóp C og svo framvegis. Þetta er svona hluti sem að getur oft hjálpa mér í. Saman með þetta hérna, ef við viljum hérna ef við viljum fyrir af einhverjum ástæðum, já, byrjuðum. Tökum dæmi, já, herru, kúl, tökum dæmi. Segjum sem svo að við viljum, hérna, við erum með dæmi á þann, við erum með fullt af binary tölum. Numbers.
sér þetta hérna. Ok. Segjum sem svo ég vil hérna breyta þeim öllum aftur í integra. Og ég vil losna við hérna, hérna leiðenda syntax með þetta hérna, lambda x int x, 2, þetta dót hérna. Þegar við vorum að mappa yfir dóti. Skoðum aðeins mapp. Sjáðu hvað það segir hérna. Það hann getur tekið inn, mapp tekur ekki bara inn, þar getur tekið inn fleiri en einn lista. Þannig að hann getur ekki tekið inn margalista. Þannig að ef við skoðum aðeins hvað það þýðir, segjum hérna mapp lambda x, y, fall með tveimur breytum sem margfaldar saman, þá getum við mappa það við range 1,6 og range 2,7. Það stingur hann bara, hann lappar hann bara í gegnum stökin í sekundlistanum og stingur sem sagt fyrrin sem fyrri parametrin í stingur stökunum í fyrri listanum minn sem fyrri parametur og stökunum í seinni listanum minn sem seinni parametur. Þannig að við skoðum hérna list range 1,6, þá það tölunar frá 1 og upp að 5, upp að 6, upp í 5 og náttúrulega 1 upp í 7, 2 upp í 7 frá 2 og upp að 6. Þannig að sjáum við að í fyrsta stakið í listanum var 1 sinni 2, annað stakið var 2 sinni 3, þriðja stakið var 3 sinni 4, fjórða var 4 sinni 5 og fymta var 5 sinni 6. Ok, hvernig hjálpar okkur þetta? Hvernig ætlaði ég að nýta með þetta til þess að einfalda mér þennan leiðenda syntax til þess að breyta þessum integerum yfir í, nei þessum strengi yfir integera. Þannig að áðan þá verðum við þetta svona, x, int x, 2, bins.ur splitline. Hvað innvalid literal við split. En við getum gert þetta á svolítið flottan hátt á þess að nota landafall. Við sjáum það að við erum að fara ástæðan fyrir við gátum ekki kalla á intfallið þetta er okkur vantaði setni parametrin. Þarna höfum við sett binn, þarna myndum við setja allt inn, þarna myndan, þú veist, taka þetta sem base 10 tölur. Þannig okkur vantar að setja næsta parametrin líka. Þannig að þá langar okkur að gera, þú veist, tvo hérna og minniði að intertools getur tekið inn marga parametra, þannig að ef við látum að fá annan lista, þá stingur hann stökunum í þeim lista einn sem hérna sem base-inum að þekki. Þannig að við getum sagt hérna 2, 2, 2, 10, 10, 2, einhverna, veist, þá var svona suma sem binary og suma sem hérna decimal. En það eru ekki það sem við viljum gera. En við náttúrulega vitum ekki hvað við eigum marga binary tölur. Við vitum ekki hvað eru marga tölur í þessum streng sem við erum að splitta. Og við gætum farið í eitthvað við sem að telja fyrst, þú veist, splitta fyrst, svo telja lengdina og segja, þú veist, tveir sinnum lengdin. En í staðinn, þá erum við með þetta með fall í intertool sem heitir repeat. Og eini tilgangur þessa falls er að endurtaka eitthvað stakk annarkvæmst óendanlega oft eða upp í n sinnum ef við látum að fá n. Þannig að við getum bara sagt hérna 1.repeat 2.
af því að hann bara mappið hættir þegar styrstilistin hættir. Ekki cool. Nei, ok, klæ. E-slice er eins og svona listaslice nema fyrir iteratora. En ég ætla ekki að fara, fara neitt meir út í það. Já, starmap, þetta svona mjög funksjónal, ég ætla ekki heldur að taka það, en það kannski eitt sem kannski þægilegt. Þetta eitthvað sem ég nota oft. Kannast af einhver raunin í SQL, hérna. Antalega allir í tölvafræði, vona ég, og meira sé að þið. Þannig að það kannast allir svona grúppæ, það sem við hópum hluti saman. Já, veitum, eru því árgangurinn sem tók hérna skemmtilegu gagnasafræðina. Nei, ok. Þannig að grúpa er sem sagt Nei, nú get ég teikna. Það sem að grúpa gerir er að það svona hópar tökum einhvern lista að það hópar listan saman eftir einhverju attribútu sem að við ákveðum. Til dæmis sem að ef við varum til dæmis með klasa eða bara túbúl sem við séum með túbúl að segjum nafni og svo hæð eitthvað klassist túbúl og segjum svo við viljum hópa saman alla þá sem eru að sömu hæð þá til svona SQL sagði sem að getur gert það að þú getur við selað þetta upp einhverju töflu og sagt hérna sagt honum að selekta eftir nei, svo sagt honum að grúpa eftir hæð og svo getum við aggregeta saman öfnina það skiptir í gegnum máli og þá sem sagt basically það sem við fáum út að við fáum veist, hæðin kannski 180 cm og þá fáum við einhvern lista af þeim sem eru 180 cm svo þú veist 170 og fáum við lista af þeim sem eru 170 cm svona aðeins og það akkur það sem þetta grúpa gerir það alveg merkilega oft sem við þurfum að nota þetta Tökum sem dæmi þegar ég með Musiak submission, ég með Skrilljón submission, ég bý til eitthvað klasa fyrir hvert submission sem ég með og ég vil hópa eftir notendanafni. Þú veist, ég vil fá öll submission frá Jóni 13 og ég vil fá öll submission frá Guðmundi 14. Það er akkurat það sem ég nota hætti. Þetta er samt svona, það er pínu svona trikki í notkunni þetta grúpa. Það er ekki alveg svona beint, svona straightforward. En... Ég nýtti hann að nefndalista eitthvað. Ég við getum hópað fólk eftir hérna í hvaða, hvenær að byrja þeim. Ok, að gera það. Eða þú veist skoða myndina Caritas, annarkort. Halló Caritas. Þá skulle við gera þetta upp hérna að S er jafnt stúd er jafnt og s.x.split for x in s.split lines S var þess að nafnið sem ég gaf þessum streng þessum stóra streng sem hérna betur á hann students að 0, það hann alveg grífar já, sorry, split tab þetta vera ok þetta sem voru lægitt ok, segjum að við vilji já ég skal henda út þeim gögnum sem þurfum ekki bara Það bara er, en data er x af, sem að ég vilji bara fá
hvað skal segja? Já, við getum gert ráð fyrir þessi, já, ok. Ok, segjum hérna bara x af, hvað það, 0, 1, 2, 3, 4 og x og svo nafnið bara, x af 1. Ok, þá sjáum við bara ég með notendanöfn og svo nöfn. Við skulum gera gott betur, við ætlum að búa til eitt aukafall hérna sem að gefur okkur sem sagt byrjunarár, sem sagt gefur okkur ártali hérna aftast eða er ártal, annars gefur okkur bara einhvern sérstakan streng, bara unknown eða eitthvað. Þannig að def, við bara classify, s, tekum við, þannig að þetta mun taka inn streng og skila annarkvort ártali eða einhverju unknown. Þannig að þá tekum við sko if s, síðust tveir staðnir, hvernig tekið það? Mínus tveir, tífundur, ekki. Og svo vantar okkur, ok, get ég tekka hvort að það sé integer, er þetta tvær leiðir til að gera það. Annars vegar er til, við segjum hérna dyr á eitthvað streng, þá er til, hérna, fall sem heitir isNumeric. Sem segir til það hvort að strengurinn í haldi eingöngu tölustafi. Sett eitthvað annað en tölustafi inn í hann, þá fæ ég fólk. Við erum bara sagt þetta, if, is numeric, þá getum við skila honum. Annars, því törnum við bara unknown. Okay, og þetta er alveg það þægilega í Python og ég get bara að bylta þetta inn í idle eða hvað sem þið eru að gera og ég get testa fallið mitt. Þannig ég get testa það á hérna, Þorgrím og Hjórstón. Okay, það Hjórstón. Er eitthvað sem er ekki með? Svona prófum þetta með svona mitt og rjónu, ok, þetta virðist virka. Þannig að þá getum við í staðinn fyrir að gera x4 og þá getum við sagt hérna classify x4. Hvernig lítur data þá út? Það lítur svona út. Ok, þannig að nú getið notað þetta grúppæ. Þá getið segið þetta eitt grúppæ. Grúppæ tekur inn iterable og svo keyfunk. Ég veit að þetta ekki hvað default keyfunkið er. Nei, ég hef ekki hugmynd. Ok, en hérna geti sagt 1.groupby og þá setji ég inn hérna lista minn sem er data og svo segi ég hann hverju hann á að grúpa eftir. Og það geti þess að vera sko fyrsti stafurinn, ef þetta er bara strengir, það geti verið fyrsti stafurinn, þá bara grúpar hann eftir þessa stafnum eða hvað sem er. En í þessu tilfelli er ég með túplur, þannig að ég vil grúpa eftir lambda x, þú veist, hérna þegar ég gefa hann fall sem að segja hann eftir hverju hann á að grúpa. Þannig að ég geti þess að grúpa hluti til lengdin þeirra, þá geti ég bara afhend grúpa í lengd, er lenfallið. Það er þetta mjög ómerkilegt í þessu tilfelli því að það er bara ein lengd á túplunum. En hérna geti ég afhendur lambda x
og x er í þessu tilfelli túpla. X er bara fyrir bara sem inn í þessum lista sem við varum að afhenda grúpa. Og þá segir hann, grúpaði bara eftir því sem í fyrsta sæti, í túplunni. Eða grúpaði eftir árinu, ártalinu. Og þá fáum við eitthvað svona grúpa í object, kallum hann bara key. Þá getum við sagt, já, þetta fyrirbæri skilar key value pair. Þannig að getum við sagt hérna for key com value, hreinum það, key value, ng, print k com vav. Og þá gerist, já, ok, þannig komum við mitt að einu sem að grúpa gerir ekki. Já, þið sjáðu að þetta kolvitlust hjá hann ekki. Hann með eina grúpu hérna 12, svo hann með aðra grúpu 12 og aðra hérna. Og svo sjáum við reyndar hérna líka að þetta eitthvað sem að maður flaskar oft á með þegar maður að nota hérna grúpa að hann skilar iterator, hann skilar ekki einu svona iterator, hann skilar nested iterator. En hann skilar iterator, sem að inniheldur pör key value og inn í þessum key value er annað eða value í þessu key value dóti er annar iterator. Þannig að við þurfum að passa það að consuma hann ekki. Við viljum ekki borða allan iteratorin. Þannig að já, til dæmis núna gerist ekki neitt af því að g var g er iterator. Þannig að það svona ákveðin ókostur við að nota þessi library um leið maður veit á hverju maður á að passa sig þá Þannig að við skulum prófa að breyta þessi inn í list. Þá, hann að flokka bara suma, ok, hérna eru kannski tveir sem fór inn í, þrír sem fór inn í 13, svo kemur aftur 12 sem kemur aftur 13. Ástæðan fyrir þessu að grúpa í býsti því að allt sé raðað í rétti röð miðað við það sem eru að grúpa eftir. Og af hverju, ég veit það ekki. Þannig að það sem við þyrftum að gera hérna, áðurum við grúpum data, að segja bara sort data. Eða sortið fyrir ekki. Af því að, já, það virkar í þessu tilfelli af því að fremsta stakki okkur af það sem við höfum áhuga. Ef við varum til dæmis að grúpa eftir seinna stakkinu, þá þurftum við að raða eftir því. En núna sjáum við að þetta allt annað. Hérna tveir sem að byrja 08, 09, 10, 11 og svo hellingu sem byrja 12, 2012 og ykkur sem byrja 2014 og ykkur stærðina 13. Já, hérna. Þannig, þetta samt, sjáum við samt að eða þekki hvernig þetta fallið virkar, þá er þetta búið að spara okkur hellingsvinnu. Pæliði, þú veist, þarna hefur þurft að búa til dictionary og setja sjálfinnið og búið til einhverju líki og einhverju stótt. Þetta bara kominir í eitt fatakall að gera þetta hér. Já, en þetta eitt sem kannski verðast aðtöða, svo get ég náttúrulega ekki labba aftur í gegnum G, ef ég vilja búa til dictionary, alvöru dictionary úr þessu, sem ég get nýtt aftur og aftur og einhvers leir, þá þarf ég að gera það svona, þá segir ég dikt Ok, það verður hérna Já, úps. Brókitt. Það gerði ég það svona, ok. Ná, hvað gerði ég hérna? Ég bjóð til hérna grúppækurinn. Svo labbaði ég gegnum bara öll stökin í IG og bjóð til túplu, annars vegar key og hins vegar bjóði til lista úr valjón.
Ok, þú veist, við þekkjum þetta alveg. Og munið að dykt smiðurinn, hann hérna, hann gat tekið inn munið key value pur og þá smíðið hann dyksunar í úr þeim. Og þá getið gert það svona. Þá erum við að sýna hann key value purinn í þessu grúpa í fyrirbæri og smíða dyksunar í því. Og þá geti ég leikið minni svo við vil. Sagt hérna, ok, hverju byrjuðu 2010, þá voru þessi þrýr. Og hverju byrjuðu 2008, það eru þessir. Og hverju byrjuðu 2011, það eru þessir. Og svo framvegis. Þetta ekki allan að pínukúl. Mættu nota grúpa í börnvísarhjörnu, já, það mættu nota grúpa í börnvísarhjörnu. Ok, eru allir sáttir við þetta? Já, ég ætla ekki að taka meira af þessum gaurum aðalega því ég hef ekki notað það sjálfur, þannig að ég ætla ekki að lesa mig til að það hérna sjálfur. Jú, hefur, SIP longast reyndar eitt sem að getur verið svolítið þægilegt. Minna að SIP hættir þegar að hérna SIP hættir þegar hann hittir stysta þegar stysti listin er búin. Ef við erum að SIPa saman tvo lista, annar er stærð 10 og hinn er stærð 100, þá hættir hann eftir 10. Stundum lendum við því að við viljum kannski fá gildin úr hinu listanum en fá þá eitthvað default gildi ef að styttilistarnir eru styttir í, þar að segja. Ef að styttilistarnir ná ekki út í endan á lengstu listanum, þá viljum bara fá eitthvað default gildi í styttilistarnir. Hvernig hann er að hlaupa og sækja batterí? Ég, svo sagt, ok. Það tökum við bara smá. Thank you.
Ok, hefur að klára þetta. Já, ég voru að tala sip longest. Ég neitt að hef ekki
Hef ekki oft þurft að nota það, en svona ágætt að vita af því. Það virkar alveg eins og SIP, þannig að SIP longest virkar bara eins og SIP. Það verið með hérna... Lista, þú veist, 1, 2, 3, 4. Lista 1, 2, 3. Þá sippar hann jafn langt og lengst í listin og hann fyllir upp í hérna hann fyllir upp í hérna veist, gildin sem hann þekkir ekki með none en við getum sagt honum með hverju hann var að fylla upp í með því að nota fill value menn ég ekki eins og Collins heldur fill value Og gegn. Já, þannig að hérna segir til dæmis fill value 0 og þá setur hann 0 í staðinn fyrir þau gildi sem hann veit ekki hvað hann á að hafa. Já, þannig að það svo sem allt sem ég hef SIP longest að segja. Hérna, þetta hins vegar skemmtileg föllina. Inni í Iter Tools eitthvað sem að sett undir flokkin combinatoric generator, ég var að byrja þetta alltaf sett undir combinatoric generators eða fléttufræðilegir generatorar frá, já, við ekki hvernig hvað hafa það þetta eitthvað sem að ég nota mjög oft kannski fer það, svona, það fer það eftir svona eðli minnar vinnu en jú, það svona eitthvað sem að við notum oft í svona skriftumáli, eins og Python, er að við viljum svona testa hluti, við erum bara að prófa allt. Vist, eins og til dæmis að við erum að skrifa eitthvað forrið, bara að ég ætla að prófa bara öll input sem við eftir í hug. Þá koma þessi föll mjög sterkinn. Product er eitthvað sem ég nota ógeðslega mikið. Til dæmis, ef það eitt hann tekið ykkur skonar, hvað skal segja, ykkur skonar hérna, binary, nei, hérna ykkur skonar stöðuvilverkefni hjá mér, eða regexverkefni hjá mér, þá get ég garantir það að ég notaði þetta fall, product. Af því að þetta get ég notað til þess að generita alla tíundastrengi. Ok, hvað gerir product? Product í sinni einfaldasta formi er bara eins og kartesíst margfeldi. Látið að fá veist, lista 1, 2, 3 og annan lista A, B, C þá býr hann til lista sem er innihaldur túbúl með öllum kartesískum markvöldum af stökunum í sikunum listan þannig að hann tekur sér þetta 1 og margfaldar hann við A, B og C og býr þá til túpluna 1A, 1B og 1C hann tekur stakki 2 og margfaldar við öll stökin aftur þannig að það 2A, 2B og 2C og svo tekur hann stakki 3 og margfaldar við 3A, 3B og 3C Ok, en hvernig úrsköpunum hjálpaði þetta mér ef ég ætla að búið til alltaf bænaristrengi Jú, það er eitt, já, sko, ef við tökum hérna product af bara einum gaur, þá skilast hann bara sjálfur, af því að þá er bara ein túplur, af því að þeir eru bara markvölda, hann er ekki markvölda en eitt, þannig að það er bara hann kemur einn inn í túplan. En það er bara til, þess að við getum afhent þessu falli product, repeat ég getum afhengt í hérna, parametri sem heitir repeat og það segir hann hversu oft hann á endurtaka parametrin sem er inn í hann þannig að ef ég afhengt hann einn parametir og segir hann repeataðan 5 sinnum þá er eins og ég hefði stungið hann 5 sinn minn hvað gerist þá? Til dæmis ef ég ætla að fá alla tíundastrengi á lengd 2 þá reynir þyrst ég að segja hérna 0,1 og aftur 0,1
Sá, ég er hérna með 0, 0, 0, 1, 1, 0 og 1, 1. Ef ég ætla að fá alla lengt 3, þá þurfti ég að gera hérna 0, 1 aftur. Ekki ég 0, 0, 0, 1, brrra. En í staðin fyrir þetta hérna, þá geti ég sagt bara við product, endur þetta þetta fylgjóssunum. En nú reyndar, ég þetta ekki alveg allir tíðindastrengi, hvað ég vil fá allir tíðindastrengi? Af því að þetta eru túplur náttúrulega sem maður kemur út úr þessu. Þetta eru eitthvað í hug. Akkurat. Þá getið joinað á tómastrengnum. Þá lím ég saman alla stengina bara með ekkert á milli. Og á þennan hátt get ég prófað alla tíðindastengi. Og þetta sama, þú veist, oft svona brútforsamaður líka dæmi bara, þú veist, ykkur leið til að leysa þetta, þá get bara prófað alla möguleika. Þú veist, prófað öll input eða gert, já, til dæmis það. Já, það ekki að skemma fyrir ykkar dæmi, en já. Svo það hérna permutations, kannist við það úr stráttistarfræði, umraðanir. Það húskup svipaðan nema það bara sýnir okkur allar umraðanir á með skoðum hérna bara all permutation á listanum 1, 2, 3 fáum við tóplugur sem að er segja, þú veist, ok, 1, 3, 1, 2, 2, 3 og svo framvegis. Þetta getur, þú veist, getur við líka nota til að brútforsa eitthvað, þú veist, hægt að gera eitthvað í einhverju röð þannig að það virki, þá getur við að prófa allar raðir svona. Þetta getur gert þetta fyrst og svo þetta, getur bara prófað all permutation af þessu röðum til að sjá hvort að eitthvað virki. Eða hvað gefur okkur, já. Combinations er, svipað kannastu það líka úr stjórnum starfræði. Það eins og permutations, nei, næstu eins og permutations. Það sem sagt, nei, það ekkert næstu eins og permutations. Combinations eru sem sagt allar samsetningar af einhver ákveðinu stærð úr þessum lista, þar sem að engin ekkert er endurtekið. Þannig að hvar getið fengið mörg pör úr listanum 1, 2, þar sem að röðin skiptir ekki máli við þar. Þetta er eitthvað oft sem getum líka að nota. Við erum að prófa alla möguleika og við vitum kannski að röðun og möguleikunum skiptir ekki máli en við erum að prófa alla möguleika af einhverjum tveimur úr þessum lista og getum nota bara combinations. Þetta sparar okkur hellingsminni að þannig að komast aðeins með hvernig ég gerum product og þetta dót. Svo er þetta til líka eitthvað sem ég nota sjaldnar, það er combinations with replacement. Það hérna, þá leifur hann, þess að skiptir röðin ekki máli, en hann leifur samt sko að þessi tveir eins sem er ekki leiðilegt í venjulegum combinations. Þannig að hann leifir 1-1, 2-2 og svo framvegis. Ok, þetta í rauninni allt sem ég hafði að sem að séu, já, í hérna að séu svo ólíklegt að séu einhverja spurningar. Svo reyndar það er mjög skemmtilegt hérna sem að
Já, það er nefnilega, hérna, neðalega á Itetools síðunni er nefnilega svona, eru svona recipes, það eru svona uppskriftir af hlutum sem er algengt að maður þurfi, sem er hægt að gera það með, með þöllum úr Itetools. Til dæmis hérna, grúper, þetta er eitthvað sem maður þarf ofta að gera, það er að klippa gögnum mín niður í eitthvað ákveðin langar stærðir, þú veist, ég með stöka 500 tölum eða 500 nefndum með eitthvað og ég ætla að klippa niður í stærð 4. Þú veist, þetta er eins og ég var að hópa þeim saman eitthvað leiðis. Þá get ég bara, þú veist, þú vilja fá 4 saman og svo afgangin í eitthvað neitt. Hérna til dæmis random permutation, random combination, þetta til dæmis líka eitthvað sem væri þetta er endar bara mjög skrítin leið til að gera random permutation, ég myndi bara shuffle á frekar. En, skiptir ekki öllu máli. Já, hér til dæmis, já, dot product, en hérna er allan að sjá það, það er svona ýmislegt þetta að gera með þessu. Þetta er ekki bara, þú veist, við erum ekki bara að, hérna, að nýta bara föllin sjálflötu getum við búið til svona alls konar hluti með. En eins og, já, product, eitt af þeim sem ég hef notað mest, það er bara, einmitt, til þess að prófa alla möguleika. Það er bara prófa alla strengi á ykkur ákveðin lengd eða eitthvað svo leiðis. Það er eitthvað sem ég nota rosalega mikið. Já, eitt svona smottri, svo skuli hleypa ykkur í burtu, sem það er reyndar þurfið í einu verkefni, í verkefni 2, þannig að ég ætla aðeins að minna staða, svona samhlega reyndar þessu. Það er til fallin heitir íval og verandi túlkað mál, það er þetta líka til hérna ég pakka tölum minni niður eitt annað fall sem að gera svipað hluti íval og hvað er íval? Exec, já, takk. Þetta er íval og exec. Með erandi túlkað mál, þá getum við keyrt kóða on the fly. Þetta getum keyrt, ég get smíðað kóða og keyrt það. Sjáðu, til dæmis exec print 3 keyrir þessa skipun. Þetta er strengur, en ég var að setja inn í exec sem því að hann keyrir bara kóðan, þannig að ég get sagt hérna Ég get búið til string bara við erum hérna print eitthvað for já, setjum hérna inn í það x for x in range 10 þá fæ ég lista þessu Það er búið streng sem er bara new line join á hérna hérna hvað. Þannig að nú er hérna er bara búin að búið til kóða inn í Python. Svo getur bara sagt hérna xxs og keyrir hann kóða sem ég var að smíða. Come on. Þetta er pínu cool. Er Python nota mikið á hökkurum með alltaf bildi? Já, veist, já, til dæmis eins og þegar þarf að prófa alla möguleika. Ég veit margar sem hafa notað til dæmis Python í BombLab um leiður búin að nörfa eða búin að hérna, voppa sprengjunum sína og þeir vita á, þetta er einhver tala á bilinu þetta upp í þetta. Það búið að búa til alla möguleika og senda einn. Þannig að, já, meðal annars. En, já, þetta er hægt. Þetta er sem sagt print, þess að exec keyrir í rauninni forrið, það executar bara statement. Veist, ég get verið með hérna
ég get kyrst mér að segja, þú veist, ég búið til föll og þá fallið komið inn í mitt skóp. Ég bara keyra kóða í mínu skópi. Þetta eins magical og það gerist. Svo líka til annað. Þetta svo til að keyra statement. Statement þú veist, svona... hvað statement? Statement svona stóri bróðinu. Það svo print og x er þetta þrýri statement og slags. Og svo erum við með expressions. Og til þess að við erum annað fyrir bara til þess að evaluate expression. Við erum þar held ég að exec gera þetta líka, en það bara gerist þingin mitt. Þú veist, ég get execa hérna 5 sinnum 3 plus 2, eitthvað leiðis. Hann skilur ekki neinn, af því að ég var ekki skilin í. Þú veist, þetta bara keyra þennan kóða. Ef ég vil fá það eitthvað neinn, þá ég að segja vat jaft og þá hef ég aðgang á vat. Ég að keyra bara eitthvað kóða. En það sem annað fall til í pæðum sem að evaluate expression. Þetta eitthvað sem að maður ég hef notað alveg merkilega oft. Og þetta getur evaluate hvaða expression sem er. Ég get sagt til dæmis eval 5 sinnum 3 plus 12. Það fæ ég niðurstöðun út. Evaluate kóða. Og þetta ekkert háð því að vera tölur. Ég get sagt hérna Þetta var lífið að lista, þetta var lífið að búljan. Og þetta er enda fyrir svolítið oft, ég einmitt svolítið nota þetta mitt með hérna, þessum eittirtúlstóti þegar ég er að generita einhver expression. Þá geti ég ívalaðið og séð hvort að þau séu það sem ég vantar. Og mér sé að listi ég eitt dæmi þannig í forðunni kemur háar akkurat með þessu. Þannig að þetta er eitthvað svona sem að maður er mjög gott að vita af þessu. Þetta er, svona, kemur oft, merkilega oft svona fyrir að maður þurfa á þessu halda. Eða, fyrir ekki, þetta kemur náttúrulega, maður þarf svo sem aldrei akkurat á þessu halda, en þetta kemur oft að því að þetta einfaldi hlutina sem að þarf að gera alveg töluvert. Af því að þú veist, íval er svolítið hægt, eða þú veist, þetta er náttúrulega hægar ef ég myndi búa til einhvern expression parser sjálfur og svona, eða þó, það samt ekki endilega víst. En þetta svona hægar en ef ég myndi gera ýmsa aðra hluti til dæmis, þú veist, það væri kannski hlutir sem að myndi gera hlutina hraðari ef ég myndi svona tailora það akkurat að því vandamáli sem ég var með. En oft á tíðum er ég bara að reyna að hakka eitthvað, þó að tæki, þú veist, 10 sekundur að leysa það, það skiptir ekki öllu máli. Það skiptir ekki öllu máli í Python, hvort, að þú veist, þegar við erum að hjakkast í því, hvort það tæki 1 sekundu eða 10 sekundur, þú veist, við erum bara að reyna að púsla einhverju saman. Já. Er allir sáttu við þetta? Allir að fara íval og exec á hullu. Já, gerir eitt meta hérna. Ó. Hard, þetta er töff krát, sko. Ég var að setja íval inn í exec og það allir bara eitthvað. Beats, please. En já, þið meiri sé að geta gert það. En það veit ekki hvort það. Þið meiri sé að setja íval inn í íval. Og íval. Eitt viðbótið, það? Nei, ok. Fæn, skal við hætta.